Pero en todo caso, nos ta sigui ta einan. Dicon? Pasobra kico ta haci Europa atractivo? De hecho, cu nos bishitantenan di mercado primario for di Europa, cu ta Hulanda, ta keda rond di 11 dia, 12 dia na Aruba. Y esey kiermen tambe cu nan ta laga mas atras di nos economia, na otro perfil di bishitante, pues esey ta haci di Hulanda riba su mes hopi importante y nos tin e laso natural, cultural y, bon, e laso y nan un punto na fabor. Pero banda di esey tambe nos ta enfoca riba Inglatera, Alemania, Italia y tur pa un diferente motibo. Loke nos a bin ta haci ta cu, en berdad, KLM, e dialogo ta awor aki, a base continuo mi por bisa, pero atrobe, nos a haya dialogo recientemente mirando e situacion na Merca, nos a caba di indica cu si tin oportunidad pa tin avion disponibel, cu no ta bayendo direccion Merca mas, mirando cu tin menos biahe pa Merca for di diferente mercado. Anto, nos kier papia y nos ta presentando un propuesta, un proposicion na KLM, conforme locual nos a palabra cu nan caba mediante di luna aki. Pues ya esey, Aruba Tourism Authority y Aruba Airport Authority ta trahando riba esey caba den colaboracion pa asina nos wak si nos por incrementa vuelonan for di diario pa ocho frecuencia pa siman. Esey ta loke ta meta awor aki, pa asina no por solamente brinda e mercado di Hulanda mas opcion, pero tambe otro mercadonan di Europa. Pero banda di esey, ta keda hopi importante e parti di otro mercadonan. Y nos a bin ta traha riba otro opcion. Mi a menciona caba publicamente y esey ta parti di plan pa 2025 por logra ohala un non-stop for di Suiza, den caso aki, cu e mercado cu tin un perfil di bishitante cu ta cuadra perfecto cu loke Aruba ta desea y loke Aruba ta brinda como vacacion, pero tambe si nos logra esaki, esey tambe extra posibilidad pa e mercado di Italia y tambe pa e mercado Aleman. Anto, esey ta e strategia pa esaki. Fuera di esey, tin otro iniciativanan, pero ta un tiki prematuro pa papia riba esey, pero sigur nos ta moviendo riba otro mercadonan tambe. Atrobe, pensando cua ta e mercado cu ta e bishitante tambe, of ta proporcionalmente brinda bo mas di tipo di bishitante cu por mira un vacacion pa Aruba como algo cu ta cuadra cu un perfil. Y esey ta loke nos ta sigui haci. Pues Europa ta sigui su atencion tambe, pero manera semper, en berdad, KLM ta keda un punto clave den strategia pa Europa.